Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Sí, doctor Ernesto, ¿cuál es tu nombre, perdón? Jesús, Hola, Jesús. ¿Cuál es el motivo de tu consulta? vengo por inspección general. Inspección general. Vamos a hacer una auscultación. Para esto vamos a tomar tu pulso cardíaco y también después con el estetoscopio vamos a ocuparlo para hacer una auscultación y revisar tus ruidos cardíacos. Para el segundo procedimiento vamos a pedirte que te retires la playera. No sé si me permites realizar este procedimiento. Sí, claro. ¿Sí? Bueno, entonces primero vamos a checar tu pulso cardíaco, por favor. Sí, puedes colocar tu mano aquí, por favor. Gracias. No sé si te podías retirar esto, tus pulseras. Es que están amarradas. ¿Están amarradas? Sí. Bueno, entonces vamos a checar tantito. Muy bien. Su frecuencia cardíaca es de 89 aproximadamente. ¿Y eso qué significa? Significa que tiene una frecuencia cardíaca, está entre los parámetros normales, está un poco alta, pero está muy bien. Entonces ahora sí le voy a pedir por favor si se puede sentar aquí y si se puede retirar su playera. Sí. Perdón, me da un poco de pena. Muy bien, si quiere hablamos de este lado, que no le estorbe. Hagamos este. Entonces voy a escuchar sus ruidos. Este es el segundo ruido. No le puedo pedir por favor si puede inspirar, por favor, si puede respirar profundo. Muchas gracias. Otra vez. Perfecto. Gracias. Si gusta ya pueden colocar su playera. Muchísimas gracias. Al parecer todo está bien en sus ruidos. Su corazón está haciendo sus funciones de manera correcta y no tendría de qué preocuparse. Eso sería todo. Muchísimas gracias. Gracias.